Labangso video kabonai pon neli non along kachethang phlup ilitum aphan Bihari atum nangthengkheng aputhaksi labangso a-video abang kabonai ponlo. Ilitum PGR VGR land aputhak kachesong pon ko-an aningkan pen lone. Puthot tumi sitame ilitum asongja atum kachesong ahut Bihari atum tengkheng undunlo mate apran karmuji aphan selam atum bor-ilo mane. Aphu along theng-ak ari akheng theng rup rup lahai gari haihui paheno-et laso aputhaksi kabonailo. Lasi neta details mate do-an ason alam akam sitame chinidun-et lang lasi. Nanglitum ma ketok ketok khei kachinghon jari si pini la nelitum tong longlo. Lasi keso taman nangpo lapen la compensation pivek nangji pu. Kopilo la keso kenang taro bang council atum, EM sir atum lake arpu dengvek nangji. Neli kipu kangtung abang ke lalo, political ale enang le labang ke. Ilitum Karbi si atum pon laso abang ke ilitum klemvek nangpo. Ilitum akorte atumi kesung kepho a-video theklok pen ining ko-an kedono, ko-an ning ke-oi lasi anuttin tame hong nang-ebar aphansi chiningrilo lapen ning isi pen dopet pen chesong nang lapen mo aphrang sitame lason nangpaklemkledetji aphansi klem nangpo ilitum. Lahelo agari ta ethengpi laplo ilitum a-Karbi atum agari. Aglass ana theng laplo yo. Jo, avepinlo. Lahelo agari. Aphrangsi kardom kadokave neli channel kelang arat do-an anta. Lasi labangso video neli kabonai pon mate nanglitum aphan nangpaklang pon ke lason helo. Je tumi arni angsam mate towe ilitum akorte atum areng ahu kesonang aduk anghoi lata ili Karbi Anglong along nangkedodun chot atumsi la-an keklem lapen Karbi atum aphan pavirdetji aphansi halatum keklem. Lasi lason abang ke ephrang lason phophedet nangji pu aphansi neli labangso video kabonai pon mate nanglitum aphan nangpaklang pon. Lasi anuttin a-Karbi sitame ning isi pen donang, party alam chipupe pin pen. Lasi anuttin jirpo jirpi atum aphan sitame chiningrilo. Je hem arlo do sitame non abang ke nanglitum tame hong kevangji aphansi ning aklong pen chiningrilo, ning isi pen donang, ning isi pen klemnang. Kali pulote mo ephrang sitame lason akesung phobomlang, pini halatum penap latum penapdik ne lone komat lone, lasi lason akesung phoponpedetji aphansi non abang ilitum chesong nangpo lapen towe labangso video theklok pen ko-an nening ke-oi ning duk. Karbi Anglong nangdodun chotsi ilitum aphan apran nangkarmoji mate nangpavirji pu angthek nangpaklang. Kai pen tame paklang me, paklanglo mane tame pini labangso video ketheklok pen abang ke ning oipik anlo. Lasi ne sitame thekthedet jakong avedet luvok sitame penap kachesong asai along kachesong amei along sitame paledunji pusi ning arlo dolo, hong kebardunji kapaledunji aphansi. Lasi anuttin tame nangbarlo non, adim paledun nang, neli tame paledunpo, lasi penap adaplote dampo. Kardom kadokave aphanta, non nelitum Kheroni an kebarji aphansi chesiklo lapen non jirpo aphan chinghonglo, bangthom bangphu adu nelitum ta kebarpo pulo non. Lasi non abang ke jirpo atum pen ta chetong-et-etlo, non ladak pen kebarpo pulo nelitum, non dak pen 30 kilometer bak do-i, lasi chesik-et-etlo, non adim an paledunpo. Non abang ke neli tame Kheroni an nangle lo, atung an pate bok si non aphrang dambom, non si nanglitum kecheng pen kejut an nanglang ik tha, dak ko-an si kachesong kangtang ma, ko-an si monit kedo kave ma nangpaklang ponpo. Un an ke bor-i ponpo ladak kedo kave kachesong asai an tame ne nangpaklang pon si bor-ipo. Bihari atum nangchongdat jongke. Nihem pherok bek nai Bihari atum. Kadokave kechesong kami meeting alam than thekhe lang, meeting alam than thekhe. Kami ta kadokave han kami dak kachesong korte. Do-an han kami kardom pajirlo, kardom. Neli karju alamthe abang ke aphrang utor along dalo neli ke. Bukan tubo manang itum sarthe nangcho. Laso among thik lo. Lasi lamchak abang ke long along lo. Kita me, laso lamchak abang lam chepet, laso lam nang nang ko. Athe. Athe, nelitum non hem kedo ke. Bibi ahok, bibi sida along kedo lo. Lasi nelitum an kecho ta, nelitum. Bipho, bipho, laso kita senang jong kecho bomlo. Tapi kita re, lo ta chari lo kan lo chari lo, chari nak lo. Sakur lo jahang ani buta nelitum. Tangka ta thong kethek kethek pen ta chinidunde, lasi lamchak ke lasi lam tangka lam paman lam tangka ta lam dolo. Iya nangchohanglo, iya nangchohanglo, kadokave aphan tame, iya nangchohanglo. Eviction fit nang pala dulu dulu. Konali. Non lang nang. Ladak VRDC Phobar. Jai Bhavani tao. Nelitum, nanglitum alam karjuji lake, nanglitum order chepapass non, lapen ke bulldozer mene chepass non. Do, don marli, dik marli, bong marli, ni marli atum, kethe keding atum. Non ilitum, non kadokave ta pulo dak leader atum anta. Ilitum chesonglo, mepik alamlo, lapen ako chesong bhumona alam dak chot kali, a-utor Borbil ta lo, lapen encroachment pulote, lapen ta pulo la, railway line along, along bangsi dothiplo. Lakh isi ra suri throkkep Bangladesh ason ta kedo. Lalo itum aphan kachesong nangji, ketoi nangji, itum nangji ta dolang. Muthe itum keklem nangji ke kachechok ke itum pen kali. Lake itum ke parliamentary system pensi itum klem nangji, mane chesong nangji parliamentary ka struggle pu abang. Lapu jo. Lake itum klem nangkok. Lapen pini ke dak chot kali bang Umrongso pen ta bang pharo ke bang pini dak ho. Lapen along kaprek bang ojilang. Non abang ke seta itum government atumsi nangkechak-etlo. Ingkoi atarik meeting dopo, lapen alam ilitum eviction vekpo pusi pulo, lapen Sarthe Phangcho along le ta March throksi arni eviction vekpo pulo. Notice pi-etlo pulo. Neli arjulo, hala puke election, pima yong de ha code of conduct dokok lote ko pulo. Laso alam ta arjulo, seta alam itum pulo, code of conduct ke krehini aphi si doji pulo. Seta code of conduct le do seta aron ateng pen ke government atum keklem nangji akam an ke eviction seta klembom tame. Alanglitum code of conduct aphan inghong nangji. Lasi non ke ilitum, la nanglitum kejok vanji aphan, mohe ta arjulonglo itum kachingkrin pu alam do. Latum ha konane pine vijoi jimene. Lahei ke nanglitum arong arong. Nanglitum hala volunteer si di chithik det nangji. Ajo seta nanglitum inghongkok nangji arong tin seta. Chinilo bodi lake arong.